Guys, welcome to my YouTube channel SR Production. So guys, pini a-vlogs abang neli nanglitum aphan nangpaklang pon abang ke la. Laso ahormu pima arlo do nanglitum chinidunpo neli. Lasi pini a-vlogs abang ke unboxing kori ponpo. Si nanglangdunnoi neli la arlo kopima do unboxing kori ponpo. Lapen nanglitum amen nangchinidunpo, nanglangdunnoi. Athe neli pini Dongka along damlo, labangso ahormu si neli Flipkart along che-en, si online pen neli order pi. Arlo pima do nanglitum nangchinidunpo. Si non neli pini abang ke lasi unboxing kori ponpo. Arlo pima do ke nanglitum chinidunpo jo. Dei, lasi alam abang ke nanglitum non chetongte der jidinglo. Lasi puthot kopai thu kem, kopai kemelo puthot neli kachetongthu. Alam abang ke neli vlog semar mer jidinglo. Amat non abang ke neli lasi unboxing kori ponpo pulo. So nanglangdunnoi dei ho. Don atum pini la unboxing kori pu lasi ante ladak arlo pima do lale nanglangdunnoi. Dei. First nelitum la hekhe aphrang ladak jo. Nangtum chechar ne chechar chene. Pen thalo pen na. Jo. Ahormu abang ke kopilo ma nanglitum chinidunpo. Abang ke. Ador abang ke. Api miyong de. 2179. Ador abang ke. Ador ke la-an lo, jo. 2179. So, arlo pi ahormu ma non nanglitum nanglangnoi, neli unboxing kori ponpo. Amat tari dave thang dave po ekdom sak dak dak nangpo dei ho. Nanglangnoi dei don atum, arlo pima do chini vang dum da. Non kopi ahormu si neli order ma. Jo, neli sek nanglo. Neli chechar, chechar lo dei. Vlog semar meter jiding piklo. Nanglitum men chetongte jidinglo. Ma la subscribe kelang atum seme subscribe ser rago. SR Production YouTube channel aphan. Ko-an ma nanglitum pa-grow chat la-an lo ako nelitum. Ekdom angsong jak char pon dei. Jo, lama la hek ta lo dei ho, jo. So, arlo pima do, pilo do, pi ase iyat. अंदर क्या है? अंदर क्या है? Oh my God. अरे भाई, la-an packing ning ah. Ador abang ke, ador abang ke 2179. So guys, la-an mena discount pen. Ini ador vek pulote 16,000. 16,000. Laso apot. Dei. Alam abang ke ma discount pen pu ma neli ta ekdom order dun ke chat so lo. Yo, keber padang dun yo. Yo, yo, ber meta nong, ber le pun yo. Guys, tanggai kai le yo. So guys, finally neli nanglitum aphan nangpaklangpo ladak pima do. Lasi ekdom nangmek chingkir ke pin pen nanglangdunnoi. Ta na na na. Zoom. 4K camera. So guys, neli vlog semar la-an video quality meme da didi me didi. So ajoine si neli so camera order nangkoklo. Athe camera ta yarso sita de waterproof lake. Jo, 4K. Pini pen ekdom video klarpik pik pu nanglitum theklongji. 4K sports. Ultra HD DV. Ultra lo de HD ke. Sino. Lapen water resistant abang ke 30 meter an. Jo. Labang ke 6.0 M mega pixel de, ke 4K 30 FPS. Anke memory abang ke 64G card de. Anke lapu ekdom pacharting abang ke de. Rotate abang ke 170 an me. Lapen WiFi connection melo mobile pen. De, mobile pen. Anke hai abang ke 8.264. Yo. Yo, lang don do. Neli aso ahormu si pini nanglitum aphan unboxing kori. Athe neli ta chonghong arji ding piklo, mentu si nangkele ma, nangkele ma, nangkele ma pulo amat pini abang ke rit vanglo amat, hala delivery boy mesti di phone nai ko. Hormu chingthum mo pu amat neta menmen ma, are hormu lelo ma pu ye. Yo. He, labang wifi ta melo de. Amat ako arlo le hek na. 4K wifi action camera. Camera de lake ho, don atum manghuri noi. Onke pore la nang tum nang chini jem de lo. Subscribe kelang atum sami subscribe serra ko. Arlo, arlo, andar kya kya hai? Ya to, ya to nahi hai. Mal to yahan pe hai. So guys, finally mere paas aa gaya hai camera. Ye hai camera, dekho guys, bahut chota hai, par daam to bahut zyada hai. Dekho guys, on karna padega abhi. Ye to camera hai, haan, theek hai. Uske baad ye bell hai, uske baad ye kuch lagane ka cheez hai. Charger sara bagra. Dekho guys, ye phir se fitting karna padega. Jo, hai melo ekdom, jo dolo hai de jo. Labang ke gari along ha, handle along me along kami ipon melo. Pen jo, hormu abang totally neli nanglitum aphan unboxing kori tanglo amat lasi next a video ke laso apot pen le nanglangdun noi, athe non abang ke neli unboxing ta tanglo. Amat, oh, anyway, neli on lang de, labang on lang. So ma hedi. Mane neli ta use cheng lang de sita ho, don atum. Ye on ta kodak ne chine, tu ne, tu ne. Kaha hai? On de, dah, on de. अरे, क्या हो गया? हाँ? Yo, ekdom fitting channel abang, lang palut ni ano. Amat masih guys, ke-on abang ke ladak ho de. Biar press hetang po. Lang ma, are. क्या हो गया? आजा बेटा, आजा। Yo. One lo amra ke, yo ho, nang baba ke. Kaya bo. Pini pen ke, ekdom video quality me tan tan bo, sini bo. Yo. Yo, don dom. Yo, yo. Dei. Amat lasi, laso camera ador abang ke, ador vek abang ke, ador vek abang pulote hedi, 16,000 bak puri. Neli discount pensi en, discount 80% miyong, 76% miyong something, lahai miyong si discount amat. Totally, final price abang ke 2,179. Dei, alam abang ya. Oh. Lasi amat next video along le chetong nang korte ingjir atum don atum lasi SR Production YouTube channel aphan amse pagro di aphan subscribe sera ko, subscribe kelang pulote ekdom nang next lo yang nami pak pu pen le subscribe chok lasi subscribe sera ko don atum yo. Pini unboxing kori pon ke plan heno. Dei, dei ho. Ta bye bye.